Bonsoir à vous tous et merci d'être là. Merci à vous d'être là. D'accord. Non, non. صرخت في وجه الرصاص فلم يصبح طحينا يا أبي وقلت للقنابل يا حمام ففجرت الجدار أشلائي وباح دمي للعشب ماء فصار العشب سكينا يجز بها عنق الفراش قلت لن تذبحي زوج الحمام وتمزحين كي أغفو على دراقة صارت رأسا لأخي وقد ذبح الحمام وقلت يا أمي تريدين للغة السلام فكيف لأهل السلام بأن يناموا. J'ai hurlé face aux balles. Elles ne sont pas devenues farine, mon père. J'ai appelé les bombes colombes. Les lambeaux de mon corps ont pulvérisé le mur. Mon sang s'est épanché en eau sur l'herbe. L'herbe est devenue le couteau tranchant, la gorge du papillon. Tu avais promis de ne pas égorger le couple de colombes. Tu plaisantais pour que je m'endorme sur une pêche. Elle est devenue crâne, celui de mon frère. Les colombes ont été égorgées. Tu disais vouloir la paix pour la langue, ma mère. Comment les gens de paix peuvent-ils trouver le sommeil ? ليل في العتمة المبهرة وجهي فحمة مزهرة بجرح الذاكرة وذاكرتي مدن تموت يمحوها انسكاب زمان في زمان. Nuit. Dans l'obscurité éblouissante, mon visage est un charbon en fleurs, dans la blessure de la mémoire. Et ma mémoire est faite des villes qui meurent, effacées par le déversement du temps, dans un autre temps. في العتمة المبهرة وصوت احتراق الأبجديات في مراجل المعدن تهاوي المعاني فوق سطح من جليد صمت موسيقى الجاز في حي للأفارقة السود في باريس أو برلين أو واشنطن حراس العتمة يقطعون النهار بكامل أسلحتهم فوق أحصنتهم. Dans l'obscurité éblouissante, ma voix est l'embrasement des alphabets dans des chaudrons de métal. Les significations chutent sur des étendues glacées. Le silence du jazz dans les quartiers africains, à Paris, ou à Berlin, ou à Washington. Les gardiens de l'obscurité déchirent le jour bardé de leurs armes, dressés sur leurs chevaux. والأيادي التي لوحت بالغار والزيتون ضوءا معتقا قببا أقواس معابد عشتار وديموزي سهام حب كيوبيد هيام الإله الثور بيوروب مزقها جلاد دمشق حصدتها سكاكين الله أتباع لا إله أحالوها رمادا البادئون صلاتهم مع الفجر. أعوذ بالمال والسلاح من الله الرجيم باسم المال والسلاح والغاز القدس الرحيم. Les caravanes de commerçants qui se noient dans une mer d'or, des mains qui agitent des lauriers et des oliviers, lumière des coupoles vieillies, les voûtes des temples d'Istar et de Dimouzi, les flèches d'amour de Cupidon, la passion du dieu taureau pour Europe, tout cela déchiqueté par le bourreau de Damas, arraché par les couteaux de Dieu, réduit en cendres par les adeptes du « il n'y a de Dieu », ceux qui commencent leur prière à l'aube par « que les armes et l'argent me protègent du dieu vengeur, au nom de l'argent et des armes et du gaz, saint et miséricordieux ».
des esclaves enchaînés et des chaînes de pierre. La mère, noyée au fond d'une noix de coco, sème des graines antiques dans des fossiles de coquillages mythiques qu'elle fait tourner autour d'un feu africain. Elle écrit dans des dialectes délaissés qu'elle voue à un dieu disparu depuis 1001 ans. Elle tresse son cordon ombilical avec ceux qui se sont noyés dans la braise pour en extraire la flamme donnée au maître de l'or. C'est alors qu'ils ont extrait la vérité des crânes des Indiens rouges et de la pourpre des Phéniciens, du sel des dieux américains et du tombeau des Mayas et des Aztèques et de tous ceux qui sont morts à Guernica et ressuscités avec Picasso et Éluard et ont été immortalisés dans les élégies de Goya et dans les chants récités de Nietzsche et dans les larmes bleues de Rilke.